ga bol u te. Conduct hi Gollhang Ngamgoulen hin tin. Kipatna la, houbung la, 310. Happy kum thah chibai. Lai ta ga khet mo tu sa kum thah chibai. Kum thah chibai. Kum thah chibai. Happy, happy, happy. Kum thah chibai. Ni het na am? Ka het chu. Kai nin na. Kum thah chibai. Kum thah chibai. Kum thah chibai. Double chibai di hi. Alen aneo, nu le pa, kipah tah in. Kum thah lemna, jingkah kaikhom din, ahung kigo soh kei uvin. Hall lang ahin jon tauvin ahi. Ama bol thei pen chu khut vai ahi jing e. Adih lou chu um talou, khut avai phat le lunglhai jing e. Jingkah kaikhom kipan nailou hin mipi hung pan pan ahi nalai e. Kipa um e, mai lhaisel a kum 2026 imu thei jeh uvin. Kum lui le kum thah dinga photographer le videographer a dinga cheng khat cha kipe louva free a dinga kikou ahi. Every movement ama hin. Oh, kengkoh thah an kichoh in an so tan. Amaho decoration a hung jao lou, kaikhom a hung gei u, lengkhom a hung gei u, ipi tiu tam kei nunga neo ho hi. Phat in kilah ding hin tin. Ama phat kichai teng le labung isahpi diu. Eight village mite, amaho. Kilhadohna la hi, la deidan khat. Olo pi pen, hallelujah. Kilhadohna tao mipi boncha. Pilot na bol ho le. Bol, bol ho. Bol ho ngai. Neh le chah bol ho hi ve. Neh le chah sem ho ti ding jo dan ahi. Amaho jal a hi. Kum lui le kum thah a hi. Japi in. An neh kibol thei, kine thei ahi e. Kum thah lemna, kum 2026. Nikho masapen. Jing an nehna chu kanei tauvin, hiche hi Pa Mangcha te insung ahin, a insung mi kikim nailou ahin, ol hung hung ding ahin. Chule chun chun ahin. Kiha seida tan tin chi chule introduce, amaho family introduce kabolna chi chu ahin. Mi ni kivahna lai he tua hi. Amate ni boi hi jeh a chu amaho aum chang si kilungtoh tah hung u ahi e. Kilungtoh vetsahna hi. Tua hin ani channa a dinga. Are. MI thu haosapu ahin. Ipra ama hi acha. Pengkong chunga ga kikoi kit ni. Ajat jat ni. Keiho in. Bu nehna table jong khu pengkong a kajah thei ahi e. Tulai chu freedom hi chu, freedom of speech, freedom of i deidei bol dei ji. Pale nang na ga introduce inge. Tu chunga dinga ama hi. Akhala pen hi poi. Akhang alha ahi e. Hiche jeh a hiti khala jeng. Oh, ipi ta. Kum lui a pen a chu abou tamtam na kakikai u hin, ama langa kakikai u ahi e. Asei jouse kakikai u ahi e. This is me. Look at that. This is me. This is my photo. And this is not my photo. This is not. A photo, kan ka ba a photo to alim hi. Kikhidel chu na. Hiche ipi ba kikhiam tile, hiche laiya asop mui printer ahoi a ahi. Live a na vet u le che hi. Tua imu ho hi hile family khat ahiuvin, ahivanga khunga um u ahi e. Akho kho chu kan sei ding ahin. Ama hi Kathmandu a um ahin. Ama hi Boljol a um ahin. Chule ama hi Kotle. Athupi pen le afal pen pa Haibung a um ahi. Ama hi Khingjang. Hiche jicha hi hon vanga ama Khingjang a um a, ama Haibung a um ahi. Bol theina khat hi. Gal um a le bol lou lou kibol. Het lou lou kihe. Alou thei lou hi. Aum thei thil ahi chu jong hi. Nang chu lan e, ama hi Tuibong nu ahin. Ama hi Sinam Khaithong ahin, ama Tuibong ahin, ama vang kahe tapoi. Na umna chu kasei hitai e tua vang chu. As, amaho hi insung khat ni min, khoni ahi amaho hi. Mi thum hi va khoni a cheng u ahi e. Ama hi Haibung a um ahin. Ama hi Tuibong a um ahin, Peace Ground a. Mi thum khi ha khoni kikop chu ha mong mong hi. Ale che tau tin. Lhang sunga dinga nam ngailu amaho ahiuvin college a hon u ahin. Amaho hi kahe jou jai te hi. Seida tante. Mi hi, hicheng ahi vang vai kho ijat a kop ham, kho nga langa kop mu hi. Abon ke vai kho chi, kho chom chia mu hi. Sinam a um loi, Kathmandu a um loi, Tuibong a um loi, Haileyang a um loi. Kisei le na ngol diu hin, kei jong ka ngol diu hi cheng na u te. Ama hi ava phat le aman hoi ten hung ki introduce phat le na het diu tai. Yo ka long lam ta ben te sei sei hi bo. Kangpokpi langa um pa hi. East, West, North, South a ding u hi mo, hi mo, tuni sa mo. Tuni lha le na sei diu hi na thusim u. Bu kila kit tauvin. Khai le. Ama jong Lamka langa pat na bu dom dinga hung ahi. Ka pa cha tho ve. Ka pi ahi e. Ka en ne, bu ba ri ru to nin lo. Kho lo pi a. Hoila melcha neh na jil ham nao? Hoila melcha neh na jil mo mo ham kati. Mukbang bol lai na um le chun koima na dei ve ta. Mukbang bol lo koima na dei lo chu. En ni hat ba lo ve ti ba. Amaho hi, hiche toh, langa toh, chalpu toh, langa vompi toh, amaho alhing ji lou hi. Ane he, uni ane ka pi yang la sa ane he. Ane lo. Sumul to tha po ve ta na. Sa ane lo. Mi li, khu chom che. Khu la ngo. Uicha chu pi ta ngo, happy. Min ne lo chu. Hai le, ka hol hol chu langa ka mu ta in, tu chunga speaker pa. Thil khat ka doh jouse le kei speaker ka he ta sei jing kei pon. Decoration bol tau te ka ti le thu ka nei poi speaker ka he. Chi va ne ka ti le speaker ka he. Akin a kichai ka ahi kei ka nim nim di dan tai. Be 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 na sim nam til na. Speaker pa bong sa mi. Sa ya na mam ti ka kinong di ti ti. Acha. Emi san ki khado sa emi san bola ti jan ne. Moi, introduce ga bol u tin. Tu chunga speaker pa hi Bungsanga ho ahi in. Chi Kou Thangboi Joujang tik ho ahi in. Chule keiho ka hiuvin, ka gang ahi in. Chi ka u Hene ahi in. Haibung ho ahi in. Mi khat, mi ni, mi thum, mi li. Mi li hi a khu thum ahi uve. Ama to lim kile khom khom hi jinei thu thu e. Jinei. Gal sunga, lhang sunga, nunga 15 to lim kile na, 15 na jinei ta de. Awang a vang phate ho te ta. Asei chu na ja so ke deu hin na. Alim kila POC chu jinei thu thu hin, ama hi um dan ji, ama da tha ji va. Nunga koi to hi kimu lo ma le ama kop, ama to lim nung kila khom thei he. Kei to lim kila la nunga ho chu, tam lo service nei kimu chu bo la. Oh. Ama hi, ka tupa mi phal pa, phal behseh na min tua ipi asei ham nang het ji lo. Tu kana sei chu he nge, ti Jasmine he. Asei chai chu kichai he, koi na hiam nang het lo de he. Nala la phat kithum nange, thu ke sei ti nange. Nala le sei ti nange. Nilhah le vang chun phat na chan di la, packet ang chu. Empty a nong lo de. Kita kihet de chu. Abol ji dan kihe he. Sei o, na sei kit na. Tua thusei chu na. Na ja man lo ding, kei jong ka record man lo hi in. Christmas le New Year kichai le kisih na lo dia bol ta ka bol hi ti, tu hi kung thum na hi tai e. Ka sei kit ti khat. Pi na sei nom um am. New Year jong le sa ne va lo kisih a ta ne ta ka ne. Ka sa ka ne be se lo bu ngan nen ka ne. Kisih kham le sa kine poi ta. Oh, hello. Nangho na tou khom u chu bukung le me bel in na thu na mu. Phat chi sa nung ki, nung tou thei lo ya sna. Sina lo na ha la ka ne. Alim ve na mai sei di lo. Bu ne ha na. Phat chi sa nung tou thei lo sa chi nang si ha ke. Alien jong um hon lo chu bu ne ha hon vang hai ve ta. Mang gong chi, mang gong chi. A nau chi ka yong. Gong chi na thao chi ti o. Gong a thao chi ti o chu. Hula o. Ta tu the khana sei fel dom. Ipi a? Gong ki lo gap. Gap dan sa. Gu gap ho ko. Bruce Lee, Bruce Lee fu ta ta kai. A gu gap ho ko a. Ni na six pack, six pack ki sim ja ma na gu ki sim ja. Nge. Bruce Lee tahsa na mu khau le kei tahsa ni gel. Bruce Lee nam di ha.